Cleachtadh agus somna an tasnú le. Ok, so tá é chom na seaca sé de bhórcar ilanacha ó córacha. Ok, so tá sé seaca, oops a daisy. Bhórtá sé seaca sé. Ok. Ilanacha ó córacha. Ok, so an seo tá tríon tánaging, so tá seaca sé dada dó agus bí chom le 1 so tá bí, ilan bí, móda, so sé móda 8 chum le 1 so tóg 1 is 8 ó octave agus tá an sin bí méid an bí chum le 7 so tá sé sin 7. Ok, so an sin is féidir leat a rud céine rán seo, tá sé sin 8. Agus an rud céine den a ríis, so 5 agus 8 sin 1 3 so 1 8 lúda 1 3 sin ilandí agus is é sin 10 céim, so tá ilandí chum le 10 céim. Ok, a ríis an seo is féidirling rá ilanacha ó córacha, tá si ar cóvéid, mar is cóthúhrán iad, tá de caint ríis an seo a gcónaí mé ar cóthúhrán. So 7 agus 5, tá sé chum le 1 5, tóga ó 1 8 agus tá 5 agat. So tá an méide tá fága chum le 5. An sin is féidir leat a eáil go bhfuil Z agat an seo. So is tig sa Z tá na ilanacha ar cóvéid, so tá sé seo chum le 5.